Паян Шупашкарта чӑваш чӗлхи комиссийӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Республикинчи чӗлхесем ҫинчен калакан Чӑваш Республикин саккунӗ епле пурнӑҫланса пынине сӳтсе яврӗҫ, культура министерствин учреждени ячӗсен чӑвашла куҫарӑвне пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал «Тӑван Атӑл» журналта чӑваш чӗлхин орфографийӗ тавра пичетленнӗ статьясене тишкерчӗҫ. Анатолий Миттов художник пурӑннӑ пулсан 80 тултармаллаччӗ. 1932 ҫулхи декабрӗн 13-мӗшӗнче Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗнче ҫуралнӑ вӑл. Шел те, ӳнерҫӗ ҫамрӑклах ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Анчах унӑн ячӗ манӑҫмасть. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче халӗ художникӑн ҫуралнӑ кунне халалласа «Миттов ҫути» курав пырать. Курав экспозицийӗсене Анатолий Миттовӑн 200 ытла ӳкерчӗкне тӑратнӑ. Кунта ӳнерҫӗн чи сумлӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗсем кӗнӗ. Мӗн ачаран пултаруллӑ ӳнерҫӗ хӑйӗн тӑван ҫӗршывне ытараймисӗр ӑна ӳкерчӗксене куҫарнӑ. Унӑн ӗҫӗсенче чӑваш историпе культурине хисеплесе несӗлсен йӑли-йӗркисене пӑхӑнса пыни сӑнарланать. 1932 ҫулта ҫуралнӑскерӗн 1971 ҫулта пурнӑҫӗ татӑлать. Кӗске тапхӑрта вӑл нумай пархатарлӑ ӗҫ туса хӑварать. Халӗ унӑн Чӑваш Енри ӳкерчӗкӗсене тӑватӑ тӑванран пӗччен юлнӑ шӑллӗ Виталий Миттов упраса пурӑнать. Час-часах куравсем йӗркелесе вӑл пиччӗшӗн пултарулӑхӗпе ҫынсене паллаштарать. Хӑй вӑхӑтӗнче Толя питӗ ӑста балалайкӑпа, гитарӑпа ӑста вылятчӗ. Тӗлӗнмелле лайӑх вӑйӑсем калама пултарнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл питӗ сӑпайлӑ ачаччӗ, нихҫан та вӑрҫӑнман, нихҫан та ҫапӑҫман эпир пӗр-пӗринпе. Ӑста ӳкерме вӑл мӗн ҫамрӑклах пултарнӑ. Миттов ҫути курава виҫҫе пайланӑ. Пӗрремӗш пайӗнче ӳнерҫӗн авангард мелӗпе ҫырнӑ хайлавӗсем. Куракансене ҫак акӑш-макӑш сӑнарсем тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Ҫамрӑк куравҫӑсем те ҫакӑн йышши ӳкерчӗксемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Иккӗмӗш пайӗнче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн фондӗнчи картинӑсем. Кунтах Нарспи поэма тӑрӑх хатӗрленӗ иллюстрацисем, Алран кайми аки-сухи ятлӑ ӗҫсен ярӑмӗ тата пирӗн несӗлсен пурнӑҫне уҫса кӑтартакан ӳкерчӗксем. Куравӑн виҫҫӗмӗш пайӗ Анатолий Миттов усӑ курнӑ япаласенчен тӑрать. Кунта ӑна амӑшӗ парнеленӗ кашӑкран тытӑнса ӳнер училищине пӗтернине ҫирӗплетекен диплом таранчченех пур. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн ӗҫченӗсем сумлӑ ӳнерҫӗн куравне йӗркелемешкӗн тӳр килнипе тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ. Миттовӑн туйӑмӗ, творчестви, куравӗ, ун пек уровеньлӗ мастер хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ Чӑваш Ен ӳнерҫӗсен хушшинче, наверное, тек ҫук. Миттов творчестви пирӗн наци культуришӗн питӗ кирлӗ, питӗ пысӑк уровеньлӗ произведенисем. Вӑл чӑваш халӑхне, туйӑмне, культурине ҫӳлелле тӑратса тӑрать. Миттов ҫути курава уҫнӑ май Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Альбина Алексеева Анатолий Миттовӑн пултарулӑхӗ нихӑҫан та сӳнмӗ терӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн наука ӗҫченӗ Антонина Мордвинова паллӑ ӳнерҫӗ халалланӑ конференцие йыхравларӗ. Унта республикӑри культурӑпа наука ӗҫченӗсем Миттовӑн еткерлӗхне тӗплӗнрех тишкерӗҫ. Миттов ҫути курава ватти-вӗттине те, пысӑк искусствӑна кӑмӑллакансене те хапӑл тӑваҫҫӗ. Вӑл уйӑх тӑршшӗпех ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Николай Яковлев.